Hi everyone. Aji moi aji bi ekta topic loina ahise. Asol te moi etu banabole thaka nai. What is NGO na? Moi etu banabole thaka nai. Hoile bi ami khan laga jaga, society, local society, mane moi khan thik jodi bhal pra kam kurise koile tu ekdam bhal hobole thaka tu ami khan nijor pra etu misleading kura nisna dikhi na mon bikha pra aji moi etu la topic ana ase. Asol tu moi eni vlogger ase, kam sam kuri na kiba kibi eneka aha laga ase ami la etu vlog tu. So ami khan discuss kuri jabo. Etia what is the full form of NGO na? NGO pra, NGO tu ki ase? To ami khan screen te bi apni khan sabi. A non-governmental organization, NGO, is any non-profit voluntary citizen group which is organized on a local, national or a international level. Eneka ase. To thik ase, ami khan pra etu kam kuri na nai na, aru ki kuribole thaka ase, eni moi jana tak tu moi etu share kuribole mon ase. Sob jane bi nai, hoile bi asol tu moi khan etu NGO, thik ase, NGO tu bosti pra loi kena town te hoile bi sob jaga te NGO thake. Kotha kotha student union body hobi, eni council type hobi, ki la hoile bi na, ami khan etu tu sob tu NGO ase. Mane salary napa jat tu pura etu NGO. That means ami khan la asol tu ki kam ase koise koile tu ami khan tu government la opposition na. It doesn't mean that government logote war kuribo kiba kibi na. Hoile bi galti dikhise koile ami khan pra voice raise kuribole paribole thaka na. Hoile bi etu both side, ek side bi kuribole thaka, ek side bi kuribole thaka, etia moi khan pra tu eni adha na, oi, kura tu kuri ase, kura nai nohoi. Etu ami bi ekta NGO leader ase. Ami pra shuru kuri na, eni ami khan pra ki kurile hobole thaka etu let's discuss. Acha, thik ase. Eni bosti pra shuru kuribo. Bosti piche te town eneka de. To bosti, thik ase. Bosti ekta ke yate government primary school hobi, aro medical team hobi, bosti ekta ke government laga etu thakise koile thik ase. Moi khan etia ami khan la bosti pra shuru kuri kena sob government primary school khan thaki, government school thaki, private school thaki na, aro har kisam bishi ase. To thik ase, etu ke etia goda goda Mon laga hobi, kot la hobi, jaga ekta pra tu eni ami khan bosti khan kot kot te jokhom paise koile, kiba hoise koile, etni medical staff ekta di. Tai khan pra ami khan osor te kam kurise na kura nai, aru ki kuribo lage na? Jodi tai nai koile tu kunba voice raise kuribo, kotha kotha na? Student union body thakibo, kotha kotha. Nahole bosti khan alag alag group khan na, etu thakibo. Moi khan pra tai khan ke complain dibo lage. Etu complain dia tu bia hobole karne nohoi na, bhal hobole karne, aru manu la life bachabole karne na. Hoile moi khan etu nakuri. Aru primary, mane school ke kotha kotha government pra etia Nagaland government pra kiman teacher, 10ta dise na, pasta dise na, na charta dise na, duita dise, kotha kotha. Tai khan pra school te kam kuri ase na nai, teach kuri ase na nai, nohole proxy te kiman rakhi na ase, etu tu complain tu NGO pai dibo tu na. Tai khan niju moi karne complain thalibi tu nakobo tu. Hoile bi moi khan etu bi kuribole thaka moi khan nakuri na bishi na jai na ase. Etu tu ami dikha laga bi na, aru ami khan sob jaga te etu tu corruption ase ekta na. Thik ase, moi ekta government teacher paise. To moi la posting tu bosti te ase kotha kotha. Bosti te kam nakuri na town te bohi kena na, eni moi tu khomai na khao. Tai tu graduate teacher ase kotha kotha. Hoile bi chutu mutu class 10, 9 pass khan tai la replace te thali dibo. Aru tai la salary bhag kuri na dibo na. Ena kam kura tu thik nai nohoi. Tai tu eni khomai na khai ase. Ena kurise na tai chari dia wala etu ke suku chuli na koa nai. Nohole bi niju la ki kam ase etu tu kuri jaise koile tu moi khan la society, moi khan la jaga karne bishi profit ase. Etu against la nohoi de. Hoile bi etu khan ke check kuribole karne kun ase koile tu NGO. Kotha tu, kiman civil society ase bosti ke na. Tai khan pra complain file kuribo pare. Hoile moi khan etu kura nai etia tak tu. Kuri na kunuba tu thakibo pare, hoile bi etu bi moi khan la NGO la kam ase. Acha, to etia town te khorabo colony wise, colony, every colony wise te nichu nichu la local society khan ase, kotha kotha. Colony laga mane president pra shuru kuri kena etu khan pura NGO to. To colony bhitor te kotha kotha toilet bhal hobo lage na, nohoile kota kota even moi etu tu Chamber of Commerce khan la duty ase, hoile bi ini kota kota colony wise ke tu eman dangor circle ase kota kota na, yate tai khan na pungchibo pare. Hoile bi moi khan para etu kota kota ekta dukan ke tu ini kota kota 10 toka ke ekta dukan ke tu anda duita dibo na, aru olop niche jaile tu ekta dibo kota kota na. Bujibi moi ki koi ase? Ekta dukan ke duita di ase 10 toka ke, ekta dukan ke tu ektai di ase. To hodai tai tu enakai di ase na. Hoile bi etu janise koile tu colony laga group khan para, civil society ami khan para etu enaka kile kurise koina ami khan para warning dibo lage. Aru ami khan para direct seize kuribole bi paribo etu dukan na. Kile hoile moikhan through moikhan nohoi, moikhan para etia already etu khan ke sabole tu Chamber of Commerce etu khan rakhi na ase, tai khan ke moikhan inform kuribo lage, aru even DC office te bi moikhan etu complaint file kuribo pare. Etu tu moikhan la power ase, hoile moikhan use nakuri etu. Ena hoa para colony bi letera na. Thik ase, colony wise hisab te toilet hobi, ki hobi, ki hobi, manu letera phera, etu ki ki khan ke tu khali etu government para sabo lage nai. Hoi, bishi din ami khan kam sam, social work hobi, anytime ami khan kuri kena ahi ase. Hoile bi etu para bi sapha nai na. Even colony circle te hoile bi, ki hoile bi, to eneka ase. Etu tu sob to ami khan connection na, ekjon jon ke connect. Mane, etia kotha kotha moi la ghor, mane moi maintenance kura nai. To etu tu moi ekla karne bia nohoi tu na. Ami khan sob karne bia tu kile ekta colony ke sob jaga tu sob alag part tu sundor ase. Hoile ekta part bia hoise koile tu pura letera dikhe na. To etu khan bi janibo lage ami khan. Etu bi koi di ase. Aru etia thik ase, etia town bhitor te sa khan na dangor etu NGOs khan, moi naam tu mention nakuribo, hoile bi town te dangor hua khan etu NGOs khan, thik ase, ami khan para etia government logote opposition thakibo NGO tu, thik ase. To khali public aru public major te mane moi ekta example lobo, rum na modu, alcohol, etu la piche kuri thakibo moikhan na. Etu hoi ena kuribi koa la nohoi, hoile bi ami kobole mon hua tu etia first chapter, chapter 1 te etu khan na thalibo lage. Etu tu chapter 6, 7 phale na, eni kotha kotha etu tu ena rakhibo lage. Etia kotha kotha ami khan la kam kuribole government, every government office te na, office te thik pra kam kuri ase na nai, sabole ami khan la right ase. Aru etu piche te main especially tu hospital na, hospital nohole pura colony jaga laga school khan, chotu motu primary hobi, ki ki school, government school hobi, even private school ke bi hobi, kiba hobi, ami khan pra etu every time ami khan NGOs, ami khan tu etu tu puisa kha laga government department hoi tu na. To tai khan logote against kura tu kile etu against la koi ase, against kura tu bhal hole karne, bia hole na, nohoi na na. To NGOs ami khan ke tu bishi power thaka la ase, hoile bi ami khan pra etu use nakuri, main tu. Etu hua pra etu hua ase. Etia moi ekta example kobo, last month ase, ami olop ghor khan bimar hua pra hospital te ek rati ghumaise. To moi khan la ward te tu fan tu duita tu nai tu hospital te. To etu hua pra moi jaise, jai na nurse te, "Madam, etu yate laga fan duita tu ki hoise na? Jua kali iman patient, iman bimar hoi kena ahai ase, ghumai ase. Etu opor te aru iman gorom na. Etu opor te light la ami khan ke tu iman bhal nai, electric supply tu. To jabo ahibo, jabo ahibo thaka major te bi aha time te bi tai khan ke tu napai na, aha time te bi napai na." Kuri na duita fan ena bia hua pra moi hudise. Etu tu iman patient bimar hoi kena ahai na ase na hospital te. To tai tu tai la bimar pai nohoi na gorom pra muri jale tu ki hobo na? Kile hoile tu ekdam dangor government la ase to hospital, government hospital sapha hobo lage. Kile hoile tu bhat banabole bi government to poisa dina rakhi na ase, medicine hobi, aru kiman nurse hobi, iman poisa dojon dojon di kena government pra rakha khan ase. To tai khan pra to public te ki hoile bi etu satisfaction tu thali dibo lage. Etu thik hua nai, thik kuri dibo lage na. Aru bimar hoina dukh kura khan sabo lage na. To bishi din ami khan etu khan bi problem tu face kuri ase ami khan, ami para suru, apni khan bi bishi jon face kuri thakibo, hoile bi voice raise kuribole napari kena na. Hoile moi etu din te nurse te ena hudise. To tai koise, "Ai, moi khan bi etu karne tu eneka bia hoise de," koina dia piche te not one week, mohina hoi jaise na koise tai na. Hoile bi etu repairing kuribole tu ami khan la duty nohoi na. To high level la, high authority la ase. To moi khan tu dise. To phataphat change kuribole khali duita fan, ekta fan change kuribo napare department na. Dangor department ba. To etu khan ke kun sabo lage? Ami khan NGO sabo lage. Ki hoise, patient khan ki ek complaint paise bole, nohole public bi etu khali dikhibo, "Ai, hoi jao, moi to aji bohibo na." Etu nakuribo lage. Etia ki la jaga te hoibi, ajikali to sob smartphone ase na. Ki letera dikhi, ki bia dikhi, video, chotu short clip video lobi kuri na, "Ei, etu jaga te etu ase, location etu na." Ajikali to dunia to public khan ami khan bai bia kuri ase, hoi jabo gole to. To aru etu ke mane complain means to etu application likhi na koa la nohoi, hoile bi choto short video lobi, etu jaga tu etu ase de. Kile koile tu, etia moi dukh pa nisna, apni dukh pa nisna, apni la sathi ahi kena aru same etu apni face kura, etu face kuri na dibo lage na. To ki galti ase, ki galti dikhi, etu tu ajikali tu smartphone ase sob ke, etu tu raise kuribole ami khan la right ase etu. Kun para bi eku nakuribo na, dusra fake nahua laga video etu khan tu nakuribi, hoile bi etu ami khan para, ami khan bachawole thaka, bachawole napara la ase. To NGO ami khan la kam tu etu khan sob ase, aru moi ekta mon bikha tu age te moi olop atha koina charise. Thik ase, ami khan NGOs khan la kam tu moi bishi bhag tu etu dikhi ase. Etia moi koa laga government hospital hobi, school hobi, ki hobi, ward system te hobi, ami khan etu check nakuri na, to first te ki kuri jane? Group society form kura logo logo te modu checking kuribo jabo. Manu khan same India ke alag jaga ke to, etu to illegal nohoi, legal to na, government ke tax dibo, full wine shop khulibo, ki kuribo, tai khan ki kuribo mon ase, hoile bi government ke mane tax dibo, bohibo, shop khuli, sob manu dikhi ase, jani ase. To khali moi khan Nagaland te etu mane checking la na, etu di ase. To aru, hoi, thik ase, Nagaland is a dry state, thik ase. Hoile bi first te etu ke nohoi na, etia la nisna education line te nohoile, etia laga NGOs khan pra etu khan kam sob ke eneka touch kuri jaise koile to etia laga etu alcohol hobi, ki hobi, ki hobi, etu to ene automatically harai jabo. Kile koise koile to moi khan ba iman bhal kam kuri ase to etia la to last chapter te kotha kotha na. Etu to last chapter te kuribo thaka to moi khan first ki kuri etu ke attack kuri na. Etu kuribo, etu kuribo, public khan hangama kuribo, ki ki kuribo, aru bhal kam dusra alag etia moi koa la ki khan kura tu nadikhibo na. To moi khan bhitor te etu tu ekdam moi khan nijor para corruption tu create kuri thake na. To it doesn't mean that etu check nakuribo kola nohoi. Hoile bi moi la humble request to NGOs kiman leaders khan ase, even moi para loi kena ami khan para etia la nisna kam sob tu kuri ja piche te etia la tu last chapter te etu kuribo lage. Kile bole tu ban kuribi. Mohan tu dry state ase. To moikhan etu ban kura bi right to right ase, ban kuribo lage. Hoile bi utu wala first chapter te nohoi na, etia ami khan koi na ja discuss kuri na aha la na. NGOs moikhan para to first te etu kam kuri jaise koile to bishi sundur hobo. Koi kena aji la topic iman thakibo. Yate NGO khan ki kuribo lage aru moi la humble request ase. Eneka etia moi la video kun para sai ase, kun para etu huni ase. Asol moikhan para kuribole kam tu etu thaka ase. Hoile bi moikhan para tu etu nakuri na ahi ase. Aru kiman public ase, public te bi etia tu moikhan sabi etia colony wise hobi etia sabi sabse rasta bia hua bi moikhan la jaga te ase. Rasta hoile bi contractor tu kun ase, kotha kotha rasta bonaise. Contractor kun ase, moikhan na bisare. Asol tu bisare, etu tu NGOs la kam tu. Etu rasta contractor kun ase? Kiman, mane kiman crore la rasta, kiman sanction la thakise. Etu check, investigate kuribole tu NGO ami khan la kam thaka tu hoile ami khan investigate nakuri na. Rasta bia hobo, misa misi bonai dibo, etu ke tu, ei, bonai dia piche te hala chila na. Ki khabole ase, khai na, etu manu tu jai jaise. Etu piche te, ephale misa misi la ke moikhan jhagra kuribo aru na. Kun bonaise ki, blame tu kun ke bi nakuri na. Blame kuribo, kun manu tu khai na jai jaise. Government la poisa tu throw kuri jai jaise. To etu kun la ase, NGO ami khan laga weakness ase etu. So, guys, kiman pare apni khan video tu share kuribi. Aro moi la kotha etia ki koina ase, etia NGOs, especially NGOs khan, leaders khan ke koi ase. Bhal para etu kam tu moikhan mehnat kurina jaise koile bishi ami khan la jaga bi develop hobo aro sundur hobo koina etu hope para moi etu share kuri ase. So thank you everyone. Kiman jun dikhibo para nai etu ke apni olop bhal lagise koile etu video share kuribi koina ami la side para iman kotha koi ase. So thank you everyone. God bless you all.